et ülemäära jutukas ta polnud, aga kõik vajalik mängueelne sai ikkagi seal intervjuus öeldud. Avab üle kõlanud, Viktor Andrasson paneb kaptenina selle palli mängu. Nägime jälle seda, kuidas sealt otsiti mingisugust tsenderduse asja. Nii, siit nüüd Vikinguri tsenderdus sinna värava ette summa ja see omale ollakse lükkamas seda, kuniks Sergei Sinjov toob joone pealt ära ja veel tuleb ja seal on rikosheti toel. Ja Vikingur on saanud positsioonirünnakuga üles võtta. Tuleb veel tsenderduse seal peale löök. Tendi poisid kõrgemale ja pikad nad on. Ja Tordar sealt lõige autor, nüüd on lepikult ühi värav ja oi. Ja penalti! Penalti saab siit Flora 20. Minutil kätte. Korraks tundus, et Mark-Andres Lepik tegi selle hooaja meemi juba valmis ära. No, tundus, et varises ise kokku, aga meie saame siin kordust vaadata ja ka videokohtuniku ruumis ikkagi seda olukorda vaadaks, et laivisse tundus küll, et mees varises ise kokku, aga... Oli taga siin. Ära valideeritud 21. minuut ja Flora juhib! Mark-Andres Lepik ise teenib, ise lööb ja Flora juhib võõrsid! Ja no ma räägin, täna on selline mäng, et selle asja võib ära otsustada küll, aga sedasi, et Tallinn on lihtsalt vormistamine. No rahu, Kasper, siin on alles esimese poole keskpaik, aga tõesti väga positiivne algus ja loodame, et siin ei lähe sedapsi nagu... Viktoril natukene ruumi. Jälle paremal on nii palju ruumi, siit tsenderdus tuleb. Atlassoni tsenderdus ja see pall põrkab värava katusele. Paraku tuleb selle järel kohe palli kaotus. Siin nüüd natuke liiga palju ruumi on keerata, pöörata, vaadata. Ja tuleb see teravalt ikka see pall ees ja nüüd on sees ka 40. Minutil. Lööb Valdimar Torr, ringi Murdarsson selle palli lõpuks võrku ja 1-1. No, surusid lõpuks jõuga sisse ja oli seal jälle natukene peataolekut Flora kaitse liinis ja õnne ka muidugi Vikinguril. Aga no, võibolla ka see esimene olukord juba, et kui sul on kasti peal mees, et kas sa lased tal pöörata või noh, seal ei astu nagu vastu ka, noh, tõuges läheb teisele poole, et seal on ütleme see vale mängu lugemine ja no väga õnne. Võibolla see lihtsalt väike äratuskell, et tuleb ise olla konkreetsem, tuleb lihtsalt olla konkreetsem ja seal muud ei ole, kui Raksin toob ära vette! Oli vaja ära panna! Ja Senjov ei pane ära, Senjovil kuldne variant 41. minutil ja Ingvar Jonsson suudab oma keha sinna kuidagi ette sättida. No väga hoopis mäng teise pildiga. Meedis oli selleks ajaks juba pingil parankat sõjamise. Nii, tsenderdus tuleb madalalt, aga Grünwald ei jagu. Siin Vikingur vaatas, et lukat pole ja mingi teine mees mängib ja kes ja mis ja siin on jälle natuke ebalevalt. Ei saa mõelda vaadata. Tsenderdus tuleb tagumises soonis, nüüd mehed täitsa vaavad, kui Raksin jõuab sinna ette lõpuks ja tuleb löök ja seal tõuges reiega blokeerib selle palli. Eemalt! Grünwald tõrjub Viktor Andrassoni löögi. Tassu tehakse praegu Flora poolt. Ja päris vabalt on nüüd seal mehi kastis ootamas ka ja see pall on lahti seal! Ei ole midagi teha. Ära teeb iga, Grünwald tõrjub sealt ja ohtlikult on see pall lahti ja teine pall läheb üle. Ja vähemalt tahad teha noor mees ka. Mis siis seal ikka? Nii, Sappinen nüüd! No Sappinen otsustas. Ja aeg täis! Islande meister Reykjavik Vikingur 1, Eesti meister Tallinn FC Flora 1.